Same Kali পূজার সময় লেন্স আইছে চউখর, হে দে না, ক্যান্সেল করেছে নিজে নিজে। আমরা তিনবার চারবার যে পূজা দিতাম, লেন্স পাই না, সেম করছে হে। তো বাটপার কিতা লাগে বেটা? Same number. তাই না দেখুন, আমি আইছি, আইছিলাম নি তোমার লেন্স, আইছি নি? তুমি আমারে কইছো যে আইয়া, এখন আপনি কই একটু আগে দিকে তো মাত মারতে। Online delivery no kitingwi kesi kereng, borom swbaijakmung, lachimung rwjakmung, video viral, o patimung bai kwrwngmano twiwi lachimung manwi Dharmanagar amchaio delivery boy ni mang kwthwi lolai khachijak mankha. Patimungo sawi mankha online delivery ni kesi kerengo dadak sidano borom swbaijakmani, bujakmani, tojakmani tei video viral khlaijakma kitingwi Dharmanagaro delivery boy khoroksani mang kwthwi mankha. Patimung koktwi salni phungo nok ganani kwrwngsa bolongo mang kwthwi lolai khachijak mankha delivery boy Prosenjit Sarkarni umor 23. Bo Dharmanagar Rajbari amchaio tongma Blue Dart Courier Agency o delivery boy ni samung khlaio. Thwi thangjak Prosenjit ni nok Dharmanagar thanani bising khopjak Kameshwar Gram Panchayat 3 number ward amchaio. Buphani mung Nepal Sarkar. Nok nukhungni bwkhaktwi rijak koktwmani bisingtwi sawi mankha, cha sal sandani jorao sikli khoroksa customer logi tei khorokbrwi bayap phaiwi Prosenjit no bini samung tangma Blue Dart office o phaiwi delivery no kitingwi phone khaimano twi kok banglaikha tei bukha, obo haino kok silchamung. Aboni jorao Prosenjit no bo bukha, chwrai mokoro khuk sitra bo khlaikha tei map eba nakar sanmani yagulo bo khunju romwi achuk bacha khlai rwthani bagwi badhyo khlaikha eba phan sinjrapkha. Obo haino kok silchamung kasai phaikha. Aboni yagulo bo o khunju romwi achuk bacha khlaimani video social media o viral khlaikha hwnwi kok silchamung kasai phaikha nok nukhungni bwkhaktwi. Obo hai khe borom swbaijakmani, lachimung rwjakmani video viral khlaijakmani kitingwi lachimung manwi delivery boy Prosenjit bwkha baijagwi horono nok nukhungni borokno tei jati gostino sayawi nokni ongkhorwi thangkha. Horono jati gosti bororok nok nukhungni borok yang eyang rutuk laikha, phiyaba maliya, phiyaba koktwi salni phung aidrop damba tammani jorao hwnkhe nok ganani kwrwngsa buphango mang kwthwi lolai khachijak mankha delivery boy Prosenjit Sarkarni. কি হয়েছিল ঘটনাটা? অ্যাকচুয়ালি আমি ব্লু ডার্টের এখানের ওনার আর কি। আমার দোকানটা হইলো গিয়া রাজবাড়ি নবযুগ সংঘ ক্লাবের অপোজিট। তো কালকে একটা পার্সেল নিয়ে একটা ঘটনা ঘটছে, যেটা মানে হে ফোন করছে অনেকবার, কাস্টমারে ফোনটা ধরছে না। তো এরপরে লাস্টে যখন ধরছে, তখন তারার মধ্যে কথা কাটাকাটি হয়েছে। এই ইস্যুটা নিয়া সন্ধ্যার সময় তিনজন মহিলা আর একজন পুরুষ, দুইজন পুরুষ আইসলো। তো আইয়া আমারে কইলো যে হে গালাগালি করছে। তো এই জায়গাত দাঁড়াইয়া তারপরে হে আইছে, আইবার পরে হেরে জিগাইলাম যে তুই গালাগালি করছত, তার কাছে ক্ষমা চাইল। হে ক্ষমা চাইলিছে। ক্ষমা চাওয়ার পরেও তারা মহিলাটি তারে মারছে, থাপ্পড় মারছে, আর তার ভিডিও বানাইছে। ভিডিও বানাইয়া হেরে কইছে যে এটা সোশ্যাল মিডিয়াতে দেওয়া হইব। তো এরপরে হেরে অনেক কিছু গালাগালিও করছে মহিলাটি, করিয়া এরপরে তারা গেছে গিয়া। আর যে মহিলারা গালাগাল করতে দিছে, তারা কি নাম জানেন আপনি? তার নাম, একজনের নাম হইল গিয়া সুস্মিতা ভট্টাচার্য, মোস্ট প্রবাবলি। হুরুয়া অ্যাড্রেস, দক্ষিণ হুরুয়া। আর হিরু ভট্টাচার্যের মেয়ে, আমি যতটুকু খবর পাইছি এখন। বাবার নাম হিরু ভট্টাচার্য। হিরু ভট্টাচার্য। তো যে কনজিউমার ছিল, ওনার নাম কি এই সুস্মিতা? সুস্মিতা আর সঙ্গীতা, তারা দুই বোন। আরেকজন মহিলা আসলো। তো ওই মহিলারাই মানে হেরে ইয়ে, মানে হে এটাতেই বেশি ইনসাল্ট ফিল করছে আর কি। তারা যে কইছে সোশ্যাল মিডিয়াতে দিব আর ভিডিও করছে, ওইটাতে হে মানে বেতলা। কি নাম তার, আপনার ঘরে যে কাজ করে? এর নাম হইল গিয়া প্রসেনজিৎ সরকার। আপনার কি নাম? আমার নাম নুটন ধর। ঘটনাটা কি হয়েছিল? এই গতকালকে এর নাম প্রসেনজিৎ সরকার, বাড়ি কামেশ্বর। এ ব্লু ডার্টে পার্সেল ডেলিভারি দেয়। তো সকালে যায়, দুপুরে আসে বা সন্ধ্যার সময় আসে অনেক সময়। তো আওয়ার পরে হে কিছু কইছে না, কিন্তু তার মালিকের থেকে জানতে পারছি যে সন্ধ্যার সময় নাকি তার এক যে পার্সেল কাস্টমার, ওরা তাকে আসিয়া তার অফিসের মধ্যে মারধর করছে। হ্যাঁ, তিনজন, তিনটা মেয়ে, দুইজন ছেলে আসলো। হ্যাঁ, তারপরে মারধর করার পরে, তারপরে হে আবার ভুল স্বীকার করছে, কইছে, "না, আমি অতবার ফোন করছি, তোমরা ফোন করছো না দেখে আমি একটু রূঢ় ভাষায় কথা কইছি।" তারপরে হে ভুল স্বীকার করছে, তারপরে কইছে, "তারে কানো ধরে উঠবো, তুমি এরকম ব্যবহার করছো মেয়েরার লগে বা সবের লগে তুমি এরকম করো", এই কথা কইয়া তারে সবের সামনে, মানুষ অনেক জড়ো হয়েছিল, সবের সামনে কানো ধরিয়া উঠাইয়া উঠবস করাইছে অনেক সময়, কইছে, "এইগুলা আমি সোশ্যাল মিডিয়া ডালমু, তুমি এরকম করো।" ওই করার থেকে মানতে না পারিয়া, হ্যাঁ, ওখানে এই ঘটনাটা ঘটছে। এখন এই ঘটনাটা কেমনে ঘটছে, হে নিজে করছে না, তারা আবার কইছে যে ছেলে যেগুলো আসলো, যে তোমার দেখমু আমরা। তখন ওই হেরা নি মারছে, এটা আমরা এখন এটা সুস্থ তদন্ত করিয়া বিচার চাই। ঘটনা হচ্ছে, যারা এই ঘটনা করছে, তাদের কি নাম টাম পাইছেন? নাম টাম পাইছি না, কিন্তু যে মেয়েটার পার্সেল আসলো, পার্সেল কোম্পানি থেকে তারা কইছে সব ডিটেলস পাওয়া যাইব। আর ওইখানে সিসিটিভি ক্যামেরা থেকে সব কারা কিভাবে তার উপর অত্যাচার করছে, এগুলা সব পাওয়া যাইব। আপনি কি হন যে মারা গেছে? আমি তার বড় ভাই, জেঠাতো ভাই। কি নাম? বিশ্বজিৎ সরকার। O patimani yagulo khorokbani mungwi mamla khlaikha thwi thangjak Prosenjit Sarkarni bupha Nepal Sarkar. O khorokbarokni mung wngkha Susmita Bhattacharya, Sangita Bhattacharya, Saurabh Bhattacharya, Meghadeep Bhattacharya, Piyo Dhor. Patimani yagulo Dharmanagar thana police o khorokbarokno romnani bagwi chaitokjak, phiyaba mamla khlaimani yagulo patimani yagulono o khorokbarok kharjak hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, phiyaba borokno rwtwk kanani bagwi tabuk police naichermungo ongkhorjak. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.